Tu veux le tenir, sinon je ne tiens pas. Ah oui, je te le tiens. Imprimer dans le corps le pliage du chiffon du début. Toujours faire du bruit de l'intérieur, à mon insu, des portes qui claquent, des courants d'air. J'abrite depuis toujours un locataire pas commode et bruyant. Impossible de ne pas y prêter attention. S'interpose, met fin à une tranquillité d'apparat, va chercher l'autre. Dis-lui que je suis là. Quelque chose en vie à l'intérieur cherche l'issue, se cogne et recommence jusqu'à l'épuisement. De plus en plus sonore, des brèves et des longues, des silences aussi pluies, carambolage à n'en plus finir. Me ressaisir ou laisser faire? J'entends bien, un jour il sortira l'envers à l'endroit. Dirait qu'il veut me dire quelque chose, une invitation au voyage au centre de là où ça pulse dans les secrets d'une arrière-salle jamais visitée. Toujours été là, ne me souviens pas du commencement, une voix de l'intérieur frappe à la porte de mon corps, refrappe encore, se jette contre avec fracas, mal à l'aise, malaise, pirouette de l'âme, du son qui a du sens, apprendre à tendre l'oreille, à déchiffrer, à dénouer, accepter la colocation sans considérer qu'on est malade, comprendre qu'il y a là comme un architecte avec ses matériaux et son langage, lui laisser sa place, cohabiter. Aurait aimé un instant la discrétion, faire moins de bruit, contrôler l'incontrôlable, ne plus avoir à y penser, vivre avec l'ignorance. Considérer finalement que c'est une erreur, il est plus fort que moi. Se souvenir de temps plus clément. Quelque chose manque et fait défaut. Toujours une place, un creux, une qualité de geste, de regard pour accueillir. C'est tellement simple d'ajouter une assiette à sa table, de respirer pour un temps le même air et de reconnaître qu'il a toujours été là, avec moi. Que nous sommes issus des mêmes corps, que nous avons connu ce même père et cette même mère comme un prolongement, comme une répartition équitable des mêmes tissus, d'un fluide commun ou l'écriture d'une histoire collective. J'aimerais avoir ses yeux, comprendre où c'est que ça passe. La naissance de son geste et le mélange de ses couleurs, un don d'âme précieux comme une capacité insondable à laisser des traces. J'aime à suivre son empreinte, je la reconnais d'un seul coup d'œil. Mais que rarement à l'esprit nos ressemblances. Sont, semble-t-il, à s'y méprendre. Outre cette même voix, ces mêmes grains dans un même souffle qui charrie des expressions communes, les mêmes mots, les mêmes pleurs. Mais c'est le reconnaître chez les autres, une manière de poser le regard, de dire un geste, de faire naître un sourire au coin de la bouche, l'impression que le jumeau n'est pas loin. De l'enfance, je suis né deux fois. D'abord l'incompréhension, la stupéfaction et la terreur. Une découverte dont on ne sait quoi faire et qui appelle l'angoisse. Comprendre que mon petit corps habite, héberge et ne pas savoir quoi en faire. Choisir la voie du silence, même si l'on doit y laisser sa peau. Craindre la séparation et l'abandon parce que l'on conçoit la différence. Se dire qu'il vaut mieux ne rien dire comme un secret d'adulte déjà pour l'enfant qui ne veut plus quitter sa famille. On essaie de s'y tenir même si dans le fond on étouffe son angoisse. Le sentiment qu'on vole du temps et que c'est toujours ça de prix, qu'il faut payer le prix du silence pour aussi rester là. Et puis, renaissance inattendue, inespérée, on quitte brutalement cette enveloppe inconvenable dans un accouchement solitaire et monstrueux. Il faut encore savoir rassembler toute la force de l'enfant pour définitivement l'évacuer et avoir terriblement peur pour ne pas en parler. Jamais, jamais. Plus loin des mots venus d'un autre et qui vous sauvent. L'impression que vous les avez malaxés, qu'ils ont toujours côtoyé votre ventre et votre bouche, tout en restant inaudibles. En mesurer leur force physiquement et se dire qu'ils sont aussi les vôtres, hébergés là depuis si longtemps. Éprouver la poésie du langage comme une révélation. Entendre sa voix et comprendre enfin ce que c'est qu'exister. Sensation de nuit épuisée, quelque chose de pénétrant, infuse, un air nouveau qui se propage de cellule en cellule, un brouillard enneigé véhicule des sonorités du dehors que mon corps perçoit. Sons traversants qui me disent quelque chose de quelque part, communication céleste de cette vie animée par le souffle étranger.
Purification par la lumière comme une onde parfumée vaporisée dans la tête, comme l'élan des pieds nus dehors. Sensation agréable et flottante, fraîcheur aquatique d'un verre tendre qui s'allonge. De la respiration souple et silencieuse naissent les empreintes molles et caressantes, imprimant ses chants au contact de l'épiderme. Ouvre, laisse échapper. Échange de matière illicite et somptueuse, va et vient, troc précieux et consolation divine, osmose vivante dans une perception grandissante de ce qui est. Un vent d'épanouissement pénètre les tympans, insuffle la sève vers les tiges, gagne le cœur du vivant pour une éclosion finale au parfum de mille douceurs, regard bleu dans cette apostrophe muette où j'aspire à la métamorphose, l'infusion d'un matin sans fin qui éclaire le jour. Tu peux le copier si tu veux. Ah, c'est super.